E rere whakararo ana tēnei uri o te arawa ki runga I tōna maunga, koia te toa whakaihuaka anō mō te ke pahikara whakararo o Aotearoa. E mahanga kare a roto ke roto I tēnei wā, tuatahi, ko tōku whānau e āhe ana ki te haramai ki te mātaki ahau, tuarua, ai, kei tōku haukainga, ke runga I tōku maunga nei, a ngongotaha, no reira, ai, e māma mōku ki te haramai ki konei, kua tau te mauri. Kātahi te whiringa toa a ngā tāne mā tāmua, I toa a Tūhoto-Ariki mā te kore ira kore whāhe kona noiho, kia toa kara pīpiti a ia. I pai rawa, I tērā tau I toa I te whakataetai a motu, I tēnei tau, te tau tuarua, kua toa I tērā no reira, ki te mahi ngā tau e rua, ai tino harikoa te ngākau mo tērā. Kaore I mutu, āna eke ngā tūranga toa ki reira, I tai tua toru ia ki te whakataetai Pump Track I Crankworx. Ina nahi I reihi mātou te whakataetai Pump Track. I pai, I tai tua toru ahau ki tērā whakataetai, engari koera tētai whakataetai he tākoro noiho. I think I could ride the whole track just a little bit harder, you know, it was a bit, we didn't know with how wet it was today, like, didn't know if it was going to be slippery or not. Oku whāinga I ngā waka katoa kia toa, engari kia harikoa tōku haere ki runga I ēnei ara, ki runga I ēnei maunga. Kei te whakarite a Tūhoto-Ariki I nāenei mō te upu o te ao ki Kōrea. E whakamahi ana I ēnei whakataetai o nā tata nei, hei takahanga ki te whai kia toa I tētahi taitara o te ao. Te Kawa Paora, Aukaha. Ko te reo, te take.